Shemai cyfeillion Lawrence ydw i. Rwy'n dod yma yn Rwsia am y Wild Geese efo cefnogwyr Cymru. A dyma pan dwi'n gwisgo Crys Cymru efo Tafarn y Glob. Achos heno, mae Cymru yn chwarae yn erbyn Rwsia. Achos ar hyn o bryd, ar ôl hanner gyntaf nath Cymru wedi cyrro Rwsia 2-0, rwan mae'n ail hanner. Felly, gobeithio, da ni'n sgorio mwy o golmiau na cyrrioed. A dyma'r neges i'r Cymdeithasau Cymraeg Brwsel, neu pobl Cymraeg sy'n byw am Gwarbel. Felly, dyma ma nhw'n eisiau dweud. Come on Wales! Come on Wales! Yay! Ie, na chdi, dyna ni. Oce, mae Cymru yn dechrau chwarae yn da. Ie, na chdi, come on. Pan mae Cymru yn chwarae yn erbyn o Rwsia, ar y llaw arall, mae fans Slovacia a fans Lloegr yn gwylio gêm rhwng Slovacia a Lloegr, sydd ar y ochr arall. A mae gyda nhw tipyn rhyw o pobl o Slovacia sy'n eistedd lawr mewn hyn, ond beth sy'n mor bwysig, da ni'n gwylio gêm rhwng Cymru a Rwsia. Ie. Dyma'r peth mor bwysig mewn o saff pwynt ni. Exactly, let's get a third goal. Dych ymlaen, boi! Trwy'r dyma, cont! Trwy'r dymlaen! Ta, boi. Dych ymlaen. Cordyn Malin, ta. Dych ymlaen. Da iawn! Da iawn! Oes, Cardyn Melyn. Of course, dwi ddim yn gwybod. Wow. Paid a ffitio fo. Iesu maw. Mamedd. Dych ymlaen, Bale. Gareth Bale. Whoa, this could be terrible. Hang on to your seats. Dych ymlaen, Bale. I'm looking. We want six. Dych ymlaen. O, sbia. O, gwych. You're free. O, da iawn. Aaron Ramsey. Gareth Bale. Yay! Da iawn. Woo! And for my next trip. Hey, let me check. I'm filming. Dych ymlaen Cymru. 3, 2, 1. Ogie!
Wel, gobeithio'n dyma fi Lawrence, dyma'r diwedd y gem rhwng Cymru a Nobel Rwsia. Cymru 3, Rwsia dim, ac yr llaw arall, Slovacia dim, Lloegr dim. Felly, rwan, mae Cymru on top of the league. Yn gweithio bod da ni wedi colli'n erbyn Lloegr dwytha 2-1. Rwan, da ni wedi curo Rwsia 3-0. Rwan, da ni'n reit ar y top o rwan. Felly, llongyfachiadau mawr i Gymru. Felly, llongyfachiadau mawr i Gymru. Gosyn nhw sydd yn Boradwyn is Remy Lawrence. That's it. The devil is Saracen.